Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, daqnya ornya larni yamr yashar-eu garkawv deuq mae. Hawkhaeq yawshuif-anr nae yahaw mae. Nawr maqdaq coer maqor coer paq-aer janrnaeq laf-eu garkawv hawr-eu tsawrhaq-anr hawkhaeq par-awr nae hawngae, yawdoer taef-aer maqngeur-eu yawmuiq jeq khawf mawrlar nya mae. Yawmuiq jeq hawmawr ngae, ghovshaw-eu jeq anrlar-awr, ghovshaw-eu jeq anr ngae, daqnya ornya-eu jeq anr dzaeqlar-eu mae. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu baqdanae khawf, daqnya ornya dzaeqlar-eu mae. Nuinoeq ghawqmanrni aqjox-aer noeqnya-eu nga laer aernar, mawrlar-eu jeq-anr taef-aer maq hawtsov taq ni, mawrlar-eu jeq hawtsov dov ghae-awr, maqmawr lar-eu jeq hawmawr-eu khoer-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 12 yawnyir 1 khawr-eu 2-anr hawsher. Jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq, juqkhoeq tmq-eu lof-aer ghawqmya jeq aqdui-anr tiqjawq jawrluf-eu mirnae, aqdui-anr lavcoeq-eu yawqjeq navluf-anr laejae kar-eu. Aqdui-anr lanrtaq-euq iqbax dawqtawvluf-anr puirjae yaf-awr, aqdui gharduq lavsav taq-euq garma-anr nuima zifdan ni taq-awr caevghae kar-eu. Caevghae luf ngae, Yeqsur-anr khawtsov taq-awq. Aqyawf-aq, aqdui jan-eu jeq-anr ardanq bae-awr bibyan lar-eu ghaq mae. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, shafdawr-eu jeq-anr maqshar noeq-aer, lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq nuirmanq manqma-euq armar paw nuirluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu-aq, maqdaq maqor nya-eu jeq-euq dawqpaeq duqpur mae. Maqdaq maqor nya-eu jeq-aq, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu arsiq mae. Nawr aqsurghaq-anr cawq ghoer mawf nar, khoerghaq-euq hawkhaeq-anr nae hawngae, aqyawf tiqjeq nav-anr hawngae, aqjeq mirnae khoerlof-aer haw-eu nga laer siqlar-eu mae. Muiq-eu aqda aqma pyeufmawf nar, yaq-euq hawkhaeq-anr nae yahaw nya-eu mae. Muiq-eu yaq pyeufmawf nar, aqma aqda-euq hawkhaeq-anr nae yahaw nya-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq yaqsiq tsawrganr-aq, aqyawf-anr bidaq coer bi or coer-awr, aqcawq-euq yawlaeq daq dzeur or dzeur coer-eu jeq-aq, aqyawf-euq khanqsaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqsiq tsawrganr laer aerngae tiqjawr-aq, yaqsiq-aq, mrpaq-aer maqghae-eu jeq maqmr-eu siqnya-eu mae. Tsawrganr-aq, mrpaq-aer ghae-eu jeq aqjox-aer yamr ta laer siqnya-eu mae. Yaqsiq tsawrganr-aq, ornya-eu arbawr-euq dawqpaeq pyeuf-awr, ornya-eu jeq-euq arsiq-aq, khanqsaer mae. Nawr heumya jeq dzawgeuf ngae, daqnya ornya dzaeqlar-eu mae. Ngar-aq, Miqyaer maqngeur. Tsawrhaqzaq tiq ghaq taef mirnae, ngar khargeuf mawf-eu lof-aer taef-aer maqpyeuf lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf-anr byanjir-eu laer tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Maqbyan gar yakha geuf coer nga. Miqyaer nuirmanq-anr nuir-awr dzoeqdzaq mr-eu mirnae, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq deuq kuirtof biciq-eu ghaq mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq or dzeur nya-awr, nuima yawshuif deuq-aq, yawqha-euq yawlaeq panmaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr maqdaq coer maqor coer paq-aer janrnaeq laf-euq garkawv hawr-eu tsawrhaq-anr hawkhaeq par-awr nae haw-awr, uiyoer lar paq-aer ghae-eu aqjeq anr nga laer khawf khawdov-awq. Uiyoer-eu jeq khawdov nar, daqnya ornya dzaeqlar-eu mae. Shaqyanq keuvle ngae, shaqyanq-anr haw-awr uirnya-eu tsawrhaq, uir-eu jeq maqjav-eu tiqjawr-iq maqbaw-a. Aerkhawf, shaqyanq keuvle nar, noeqshaq-awr khanqlanr-eu nuima cawv-eu mirnae, uirnya-eu tsawrhaq yawkhav-aer maqjawr paq. Aerkhawf, uirnya-eu tsawrhaq uir-eu jeq maqjav-eu tiqjawr-iq maqbaw-ar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbav yawhuiq 5 yawnyir 22, yawhuiq 5 yawnyir 22 lafkhoer-eu, khaqyeu jeq hawr-eu maef-eu shuf-eu jeq-anr nawr uir khawr-awr, khaqyeu bawrtsanq jeqzaq deuq-anr nawr maqguv ni yadaef taef-a. Laqkhaq caer-awr uir-eu tersar hawr-eu guv-eu tersar aqyawf nawq-euq khaqmae-anr bibyan lar taef-a. Uir-eu garkawv yawmuiq-aer povtser-eu deuq aer-eu, uir-eu tsawrhaq yawqjawr navluf yawmuiq jawrshar dov dzaeq-awr, zir baw dzaeq nga laer povtser dovduq taq-euq mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer hawngae, Jarlif aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 17, 18, yawhuiq 5 yawnyir 17, 18 lafkhoer aer-eu, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer janr-eu-aq, nawmaf-euq gharduq Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uiyoer-eu jeq nuima bi sharlar-awr, nuima shar-eu jeq jawrshar bidov lar-awr, jawrshar dov nar zir baw-eu mae. Nuima shar-eu jeq-aq, jawrshar bidov lar-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 14 yawnyir 30, yawhuiq 14 yawnyir 30-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer uir-a laer siqnya ma laq? Ghawqmya ghaq Miqyaer nuima paer-awr nuima cawv-a laer maqngeur nar, Miqyaer uir-a laer maqsiq nya. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer hawngae Miqyaer uir-a laer aertaq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 4, yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer aertaq-eu gar yamawr-eu ma. Mqtav dzoeqdzaq nuirmanq-anr nuir-eu Sanqpaq Miqyaer uir-eu mae. Aqjeq mirnae, mirkhanq tsawrjeuq Miqyaer-anr puiq-eu laer ghae ta. Maqmr maqshar pyeuf nya-eu jeq aqjeq mirnae laejae luf ta. Sanqpaq Miqyaer-anr maqaer, Sanqpaq Miqyaer nae cirlaef-awr tserdov-euq dzoeqdzaq sanqpaq-anr maqaer, mirkhanq sanqpaq deuq ciqdaq-awr, mirkhanq sanqpaq deuq puiq-eu mae. Aqyawfnyaf nae uvlanr-euq baerlaer-awr, aqyawfnyaf-euq dzoeqdzaq teuvcaev ma laer aqyawfmaf lmq-awr aer-eu mae. Aqyawfmaf-euq bawqtov khoer-anr mqtav dzoeqdzaq nuirmanq jiq-eu Sanqpaq Miqyaer uiyoer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer uirmar-iq aqdui khawf uir-eu tsaq mae. Uijaw-awr nae uir uir-aer daef-awq. Yawmuiq-aer hawnar-aq, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer uiyoer lar paq-aer ghae-eu jeq jav ganq jav cu-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 27, yawhuiq 17 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu, nuima yawshar-aq, yawmuiq-eu javghaq ghaqma pyeuf-awr, nuima cawv-eu jeq-aq, shaqyoeq peuq-ir-eu nargawr mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-euq duqcir kanaq ghae-awq. Daqnya ornya daqcoer ovcoer-eu tsawrhaq pyeuflarni, hawkhaeq-anr par-awr uiyoer lar paq-aer ghae-eu jeq yaqkhawf dov nya-eu uqtaf, gaq-eu jeq-euq duqcir yaka naq ghae mae. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr or nya-eu-aq, ghoer-eu gaq-euq arsiq yawbae siq pyeuf-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr or nya-eu mae. Gaq nar, or nya mae. Or nya nar, gaq-eu jeq mawrlar-eu mae. Maqor nya nar, maqgaq nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae, aqdui or nya dzaeqlarni ghoer-awr gaq-eu duqcir yaka naq ghae-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 4, yawhuiq 13 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuima ghawqmanrni taq-awr aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Myav maqnav-a, maqjanr ghae-a, huiqmawf mawrmawf-eu nuima maqanr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqghae-a. Yawqha-euq nuikhanr maqpov-a. Nuima paerlar-eu maqkawr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a. Yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr daq coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr jan coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr ov coer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Aqdui tiq ghaq tirghaq aqjeq ghae-eu laer ya or ta laer aer nar, ghoer-eu gaq-eu mirnae ya or mae. Aqda aqma deuq yawqha-euq zaq-anr gaq-eu mirnae, yawqha-euq zaq-euq gharduq laqkhaq tiq caer ghawqmya jeq daqdaq-aer or or-aer mr-eu mae. Teulof-aer durni, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq gaq-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq or or-aer yadaef mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jancoer ghovcoer-awq. Aqdui daqnya or nya dzaeqlarni, hawkhaeq yapar-awr, uiyoer lar paq-aer ghae-eu jeq ya khawdov nya-awr, ghoer-eu gaq-eu duqcir yanaq ir ghae-eu uqtaf, Miqyaer-anr ya jancoer ya ghovcoer-eu mae. Nuinoeq ghawrmawrni noeq-awr or nya-eu heu-aq, saflar-euq arsiq mae. Nuima lafkhoer nuicaev bif-eu mirnae taef-aer or nya lar-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr nae oe-euq or nya-eu saflar-euq arsiq heu naeq-aer nuisar of-eu jeq anr-awr, nuima ghaqnaq yanaq-eu mae. Nuinoeq ghawrmawrni noeq-awr or nya-eu-aq, nuima lafkhoer jancoer-awr ghoecoer-eu jeq bimawr lar-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqdui nuinoeq ghawrmawrni noeq-awr or ngae, heulof-aer aernya-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-or, ngar nawq-anr ghoe-awr jan ma. Nawr-aq, nymq-mr ngaq-anr keuvle teurle taq-euq shaqzanq deuq navmaqtser huiq-awr, ngaq-anr khawpir-awr cawba nya mae laer ngar jan ma. Ngaq-anr keuvle-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae, nawr ngaq-euq gharduq yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer ngar jan ma. Aqdui Miqyaer-anr jan ngae, kharngeur-eu jeq-anr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-eu jeq bipyeuf-awq. Teumirnae, Miqyaer-anr jan-eu myavnuiv nae hawnar, Miqyaer aqjeq ghae-eu ngaq-anr shaqzanq heujeq bi keuvle-awr, ngar yadaq yabaf yapir-eu nya heu laer sharnoeq-awr noeq-eu taef-aer maqngeurni, ngaq-anr keuvle-euq shaqzanq heujeq-anr nae Miqyaer ngaq-anr aqjeq bi dzawgeuf mawf-eu laer ghae-eu nya laer yapov tser duq mae. Miqyaer nawq-anr shaqzanq bi keuvle-eu-aq, khaeq-eu laer maqngeur-a. Yawmuiq jeq bidov larni nawq-euq gharduq laeqhmq-eu jeq pyeuf mae. Shuir dawqmawf-eu tsawrhaq shuir ngeur maqngeur laer miqdzaq nae jeqhuq ya lawqhaw-eu mae. Aqdir shuir pyeuf nar, miqdzaq ngaeq-aer puiv nar, ngaeq-aer par muiqdzaeq lar-eu mae. Teugar dur mae. Shaqzanq jeq nae aqdui jan-eu jeq-anr lawqhaw ngae, nuima maqcawv ni, Miqyaer ngaq-anr heujeq-anr nae aqjeq bi dzawgeuf mawf-eu laer ghae-eu nya laer, aqdui yawmuiq-aer sharnoeq sharsawr-awr ya tser mr haw-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, tiqshaq maqshaq-aq, tiqsar maqsar-ar, huqbaq shaq-aq, nanqbaq jeqle luf-ur laer aer-eu mae. Teugar dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaq geuf nga laer-aq, shaq-eu taef-aer maqjav, sar-eu taef-aer khawf maqjav-a. Shaqzanq maqpuq, guvgav jeq maqmawr nar, Miqyaer ngaq-anr gaq-eu nga laer maqsiq duq-eu uqtaf, nuijan maqyif lar-a. Cangav maqanr le nar, yawgav paerkhanq maqlof-ar. Cangav anr le nar, paerkhanq yawlmr loq lar-euq mae. Nawr paerkhanq yawlmr pov ya-awr dm ngaejawr, ngaq-euq paerkhanq heukanr-aq, yawgav-anr ghaqler-eu lawrhawr nya yawlmr nya laer nawr siqnya lar-euq mae. Teugar dur mae. Shaqzanq jeq keuvle-awr, nawr yadaq yakamq luf ngae, Miqyaer ngaq-anr gaq-eu nga laer nawr siqduq yiflarni pyeuflar nya-eu tiqjeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr caerka-euq maqmuiq-ir ngae, nawr Miqyaer-anr aqgeu dawq narhaq-eu laer noeq nya. Tiq, Miqyaer-or, ngaq nae ka-euq caer aqjeq ghae-eu maqbi muiq-ir-euq te. Nyiq, Miqyaer-or, ngaq nae ka-euq caer maqmuiq-ir-eu gar nae ngar aqjeq bi dzawgeuf mawf-eu te laer, heu nyiq jeq narhaq ma lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, or-awr jan-eu lafkhoer dawq-eu tsawrhaq-anr dzawgeuf-awq. Nawr-aq, 120 khof dawq-awr nae taef-aer uqyaer yaerle-euq mae. Aqbyaqhaq 100 khof khawvlar-awr nae taef-aer yaqyo tiq ghaq ciq-eu taefmae. Morseq 80 khof khawvlar-awr nae taef-aer aqdir sheuqghae-eu ghaq pyeuflar-euq taefmae. Zaqlanr deuq Yeqsur ghofdav le dzeur-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr 10 nan dawq-awr nae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-euq taefmae. Or-awr dawq-eu-aq, jan-eu mawrlar mae. Jan-eu jeq anr nar, Miqyaer nuima tsaq mae. Or-awr jan-eu lafkhoer Miqyaer-anr dawq. Miqyaer-euq maeqshi ciqcurni jawr-awr or-eu lafkhoer dawq-awq. Jaceuq-eu sanqbof 37 yawnyir 7, yawhuiq 37 yawnyir 7 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Yeqsur or nya-eu lof-aer or-awq. Aqdui kakhof-eu jeq yani, Sanqpaq Yeqsur orluf mae laer siqnya-awq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae bilar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw-awr, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq. Nawqnae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawqnae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawq-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw-awr, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq. Nawqnae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawqnae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawq-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawqnae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawq-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Gaqdaq muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq, maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq, maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Sanqpaq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.